Jabar bersama Kesenian tradisional khas Madura Sumenep, Karawitan Indah Family. Èndâ lèka bâjâ lagghu. Arè moncar laonan. Nèra'è saantèro cèghât. Kong-langkong nèra'è saantèro neng è Dhisa Langsar. Karana è Dhisa Langsar ampon ngadhek sèttong karaton anyar. Tor karaton ka'dinto èkennal kalabân sebbhudhân Karaton Sambalado. Angèn ngalèsser laonan. Ondhânan padâ akètè' tor akerbây. Parsasat noro' pèrak. Marghâ è Dhisa Langsar ampon ngadhek sèttong karaton anyar sè èkennal kalabân sebbhudhân Karaton Sambalado. Tor è nalèka sa'at mangkèn, Karaton Sambalado langsung èratonè tor èastanè sareng salèraèpon Bapak Esat sareng Ibu Mestria, Bapak Deki dan Ibu Deki. Karaton Sambalado èkennal jhâjâ tor rajâ. Taremtem dhâlem ajhâlannaghi pamarènta'an. Taremtem ajhâlannaghi tugas-tugasèpon. Tor salaèn èratonè sareng salèraèpon, Bapak Esat sareng Ibu Mestria èpakowat sareng Sang Perdana Menterièpon sè salalu ajhâlannaghi tugas sè terros ajhâlannaghi pakonèpon atas nama Sambalado. Èngghi ka'dinto, salèraèpon sè molja Kèhèr sareng bâkkèlèpon Tarètan Hendi Yuyun. Hadirin para rabu seppo tor anom sè padâ molja. Kaangghuy nambâi aserrèèpon Karaton Sambalado è nalèka sa'at mangkèn ampon ngadhek sèttong palaminan sè kaoladhân asrè tor parjhughâ. Sè sa'at mangkèn ampon alongghu sapasang pangantan neng è palaminan kasebbhut. Palaminan ka'dinto èkennal kalabân sebbhudhân Buah Family kagunganèpon Bapak Haji Syukur tor sadhâjâèpon langsung ètata sareng salèraèpon sè molja, Ibu Hajah Nur Wahyuni. È nalèka sa'at mangkèn jhughân Èrammèyaghi sareng sennè karawitan Indah Family. Jhughân ampon bekerja sama sareng audio profesional Yudhistira Sound System. Tor sadhâjâèpon langsung diabadikan melalui video syuting Iva Record. Indah Family sè selalu bekerja sama sareng Yudhistira Sound System. È ka'dinto Neng Ahwiani. Neng Anggun sè ampon bertindak sebagai presiden, sè ampon siap malèpor pangghâliyânèpon ajunan sadhâjâ kong-langkong tuan rumah sana' bhârâjâ. Sesaat mangkèn jhughân ampon bekerja sama sareng juru pelandang, èngghi ka'dinto Cak Mat Garing. Hadirin para rabu sè padâ molja. Atas nama seluruh karamèyan sè bâdâ è ka'dinto nyampèyaghi mator sèbu sakalangkong dâ' salèrèpon tuan rumah sana' bhârâjâ. Sè ka'dimma salèrèpon ampon sodhi ngonjhâng bhâdhân kaulâ sakanca, tadâ' laèn kaangghuy noro' ngarammèyaghi hajatèpon. Pojhâ dâri bhâdhân kaulâ sakanca, malar moghâ ana' pangantan kèngènga jhudhu sareng bâris fid dunya wal akhirah. Ghustè Allah ceppet aparèng amanah sè aropa pottra tor pottrè sè soleh-soleha, sè ngabhâktè mongghu dâ' duwâ' orèng seppoèpon jhughân aghuna mongghu dâ' naghârâ, bhângsa tor aghâma. Jhughân atas panyabis bhâdhân kaulâ sasarengngan, mènangka manossa biyasa sè tanto ta' lopot dâri sala, lopot tor kalèro. Atas sadhâjâ kakorangan dâri bhâdhân kaulâ sakanca, ta' langkong nyo'on ma'ap sareng sapora sè tadâ' bâtessèpon. Kèrana cokop sakadâr ator sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi. Akhèrèpon, dâri Istana Karawitan, nyampèyaghi selamat siang, selamat siang, tor selamat aghin-pangghin. Bapa' sareng Èbhu seppo sè anom sè padâ molja, ènggi. Nèka dâri Ketua Sambalado ghi' bhuru kasokan dâ' ka'dinto, ca'èpon mènangka kabidhân èpakon alaksana'aghi tèmangan pangantan. Pramèla dâri ka'dinto, dâ' sadhâjâ para seppo, saè para anom, otamaèpon keluarga besar Sat sareng bhisanèpon, ngghi. Nèka acara tèmangan pangantan bhâdhi èpondhut palèng awal, ghi, otabâ kabidhân nèka acara tèmangan pangantan, tor tèmangan è ka'dinto bhâdhi èlaksana'aghi neng è kowadhi otabâ neng è pelaminan. Ghi' ta' langkong dâ' salèrèpon penata dekorasi, ta' langkong nèka korsèna pangantan pakaadâ'ân, ghi. Korsèna pangantan pakaadâ'ân, karana pangantan bhâdhi ètèmang neng è kowadhi. Ghi' ta' langkong dhâggi' dâ' keluarga besar, kaulâ nyo'ona èdhi kaangghuy ngessa'aghi tuan rumah, nèyaddhâ tuan rumah nèmang pangantan. Iyâ. Garing. Jhughân sabellun kaulâ nerrossaghi acara, nyo'on sareng hormat terutama dâ' tan-tarètan sè ngaghungè HP Android, tolong, ghi, Jhâ' sampè' melakukan siaran langsung. Sekali lagi, dâ' tan-tarètan sè abhâkta HP Android, tolong jhâ' sampè' melakukan siaran langsung. Sakalangkong. Biyasana, Mang, biyasana kadhi. Heeh, Suris. Suris. Hoi. Toro' lao'. Tolos. Karana kobâsa bâdâ è lao', engghun bâdâ è lao', orèp bâdâ è dâjâ, toro' lao'. Oh. Molè salamet, ojhân ta' toron polè. Nyo'ona èdhi, dâ' Esat Ayana Degi. Ana' bulâ. Ana' dâggi' jhughân ana' Evi. Sanonto bulâna nèmangatika. Ngessa'aghi niyat dâreng seppona, andi' jhânjhi, andi' hajhât, samangkèn pon tekka' ongghu. Bapa' Deki. Èpèkkèr dhika sabbhân malem, tako' dhika ta' apangantar. Bilâ sanontonna bhungana tadâ' padâ, dhika tadâ' padâ. Ana' bulâ Deki ghântheng. Èkamèmpèna dhika sabbhân malem, tako' dhika ta' èkarjâi, ta' èkarjâi. Saatèng dhika pèngaro Deki, apangantan dhika alongguna èkowadhi buwâ famili. Èsotingna bân Ifa Rekod. Èrammèyaghi wa' bân Esson Yudistira, persatuanna Sambalado ta' kèr-pèkkèran. Sanonto dhâddhi saksèna ana' bulâ. Èkarekkong dhika na' bâri' mola Evi, tako' dhika ta' apangantan na' poto Deki ghântheng. Bilâ sanontonna sè èkahajhât, sè èkajhânjhi, rèng seppona sanonto tanto arassa. Pojhi sampong pandu'aèpon dâ' sadhâjâ para seppo. Ana' sè duwâ' terro madâ'â jhudhu bân pastè karjhâna arassa mangkèn, tor salamet, tor ta' mangghiyâ copot napa. Panèka bâdâ Bapa' Buhawi, panèka pon ngèrèman, pon ngèrèman. La polana na' dhâggi' padâ ngèrèm. Bu Esat embana dhika. Tarètan Andara jhughân pon ngèrèm nèngnga. Jhughân Osman ta' katèngghâlan na' dhâggi'. Sampornana dhika tandhâ' padâ dhâggi', apa ngantanna dhika pon ètèmbhâng ghântheng. Jhughân Siti ma' ampon ngèrèm na' dhâggi'. Sudarmi jhughân Sulina Epi. Bapa' Buhawi, lè', anèka pon ngèrèm jhughân. Nandhâ'aghi dâri bhungana, bhungana Ahyani. Èbhu Siti Aman, jhughân Suhaini Matman. Muniri ta' katèngghâlan ayana Epi. Bilâ samangkèn bapa'na dhâggi' ta' kèra amèmpèyan olar polè. Pottrana panèka pon ètèmbhâng ana' dhâggi', ana' Epi. Ahmad Jaelani, pèssèna èsolor ayana Aang. Sè sabâlâ pon padâ bâdâ nyonyana Mail. Samangkèn pon padâ kompak na' dhâggi'. Selamat datang, Palamboyan Agus. Sahwiya jhughân pon ngèrèm napè polè tarètan, na' dhâggi'. Wa' Punawi ta' katèngghâlan samangkèn pon padâ ngèrèm Mamana Yani. Wagus. Samangkèn pon padâ bâdâ Punawi. Bilâ sanontonna dhika pon apangantan dhâggi', asaksè'è anèka pon la-bhâlâna sè nyaksè'è wa' Palamboyan Agus, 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 Agus. Suarana pon marè ngèrèmana. Sè sabâlâ padâ bâdâ Susi. Nèka Fitri lè' pon ngèrèm jhughân sè èkoca' Mamana Wulan. Yâ dhâddhi kadhâggi' ponèka polè tekkanan ka Indah Family ka'ènna. Ana' mulè ghântongan atè ko'. Mamana Yayan jhughân pon ngèrèm. Sè sabâlâna pon padâ kompak-kompak. Bilâ marè nèko na' dhâggi', bhungana ma' tadâ' padâ sè ghântheng. La-bhâlâna dhika anèko padâ ngèrèm jhughân nèko ma' asrina. Wa' Alè' Sulis pon ngèrèm jhughân. Bhungana bapa'na Deki tadâ' padâ. Kamèmpè sabbhân malem tako' dhika ta' apangantan, tako' ta' padâ bân kancana. Bilâ sanontona Deki ana' Hevi pon noro' kaprana bâlâ tangghâ ana' bulâ. Nèka na' la padâ latè ka Deki, sanonto padâ nyaksè'è, padâ nyaksè'è na' poto ana' Hevi. Bapa' ma' mangana' arowa mèkkèrè dhika sanonto nondhu' malolo sè ghântheng. Bu' napè sè èpèkkèrè, marghâ dhika sanonto pon apangantan ana' Deki Hevi. Ta' osa rèkèng ma'-ma', sambalado ta' kèr-pèkkèran, sanonto tekka sè akarjâ. Sampornana ngabâs ana' Deki, bilâ pon padâ rokon, lambâ' mola sè èpèkkèrè, sè èpèkkèrè. Bilâ Deki arowa tantona Hevi, sanonto dhika pon ètèma, ènangghâ'aghi Indah Family, arowa kuwadhina Buah Family. Essona arowa sè Yudhistira Kinaki. Pas èsyuting tantona bân Ipa Record. Record. Arowa Yuyun ma' pon padâ ngèrèm bâ' tonton. Mamana Marcel ta' katèngghâlan, ayu. Mbak Susmiati arowa jhughân padâ ngèrèm ka Osman. Lè-bâlâna sanonto padâ ngompaghi Deki. Jembar bhunga sanonto tadâ' padâ Kinaki. Ngabâs dhika sanonto pon apangantan. Ajar-jajar lakè binèna Deki. Lè-bâlâna arowa pon padâ ngèrèm tantona padâ abâri' pèssè. Na' Evi, lakè binèna padâ jhâ' nyarè laèn. Lakè binèna sènga' panèser èman. Kancane sarèrèng seppona ghi-naghi. Arowa Ka' Moran Sanonto pon padâ ngèrèm ka Osman. Nèka Bapa' Moran, Lè', jhughân anèka Osman sè èkoca' pèmpènanna Putri Ayu anèka pon ngèrèm jhughân sè ghântheng. Bânnya' ongghu dhâggi' sè kalabâlâna na' Evi Sanonto anèka pon padâ ngèrèm. Bulâ mojhi ka Asad, ma' noro' mojhi. Pottrana tarbâdâ'â jhudhu pastè-pastè. Arowa Nadi ta' katèngghâlan bâdâ ka Endri. Mon Sanonto arowa pon padâ ngèrèm. Jembhâr bhunga ma' labâlâna dhâggi'. Ayana Sony pon marè ngèrèm napa polè mamana Sony. Na' dhâggi' sè sabâlâ pon padâ bâdâ sennengnga tadâ' padâ. Sabâlâ padâ ngompaghi na' dhâggi'. Nèka Bapa' Haji Osman Wijaya, Jaraghâna Endah Family. Panèka pon ngèrèm jhughân anèka mamana Riki. Jhughân mator ma'ampon ngèrèmana. Tarètan ton-ton ta' katèngghâlan Siti. Nèka Hasim ayana Ijang, Lè'. Anèka pon padâ ngèrèm Mesran, Widi bhungana ma' tadâ' padâ anèka lakèna ayu. Jhughân Asih, Mesrana ta' katèngghâlan. Napa polè tarètan Didi, Didi. Sènga' dhika patoro' oca' dhâggi'. Bulâ mojhi terro dhâddhiyâ dhika orèng sè teppa' sè ghântheng. Tarètan Asis jhughân Moratin. Sabâlâ pon padâ kompak. Sennengnga tadâ' padâ ta' happy. Mat Garing. Bâccowanna bulâ dâ' ka dhika na' dhâggi'. Bârâmma, bârâmma. Patoro' oca' ka rèng towana, pasenneng orèng towana. Bagus. Sè èkoca' masenneng orèng towa bânnè polana dhika soghi, na', bânnè polana dhika kaya. Mon pon dhika toro' oca' ta' atokaran lakè' binè' masenneng orèng towa. Napè polè la-bâlâna dhika sowarghâ paghi' kennengngan. Amin, amin. Nèka andi, Lè'? Nèka alè' Riki. Minawati jhughân panèka pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Pa' Kalèbun. Didik nèko' pon rabuna, ngèttowaghi onjhânganna dhika, ngèttowaghi onjhânganna dhika. Sè molja Pa' Kalèbun Didik, anèko' pon padâ ngèrèm angghân. Ngèstowaghi dâ' ana' pangantan ana' ghulâ. Ghânèko' kè' aherrana katowana Sambalado. Napè polè Hendi wa' pèkkèlla padâ ngèrèm jhughâna. Nèko' ma' manglè'. Anèko' bintang panggung Cahaya Family. Kèng èstona Pa' Kalèbun Didik nèko' kadhika. Sakaluwarga Pa' Kalèbun Didik nèko' pon rabu kèhèr. Sakalangkong, sakalangkong, ter padâ bersalamat. Wa' Hendri lakèna Yuyun, pon padâ ngèrèm Ikmal. Sè èkoca' lakèna Fitri Ayana Wulan, pon ngèrèm jhughân. Nèko' Fisna, pon marè ngèrèm. Tarètan Hendri ta' katèngghâlan. Jhughân Daksana pon marè ngèrèm Yuyun. Bapak Haji Misnal panèka pon ngèrèm jhughân. Duwènè jhughân pon ngèrèm Deki. Bapak Haji Misnal ngèrèm jhughân. Sakalangkong paparèngèpon Bapak Haji Misnal. Jhughân Moran pon marè ngèrèm. Pèssèna sabâ' è tadhâng Moran. Bapak Moran lè' ghânèka marè akarja, ghânèka nompangè tèngka Wa' Joni. Anèko' Fitri mamana Wulan, Ikmal ayana Wulan Fitri. Mamana Wulan, jhughân ayana Wulan. Tarètanna Joni jhughân Rudi, Rudi. Bapak Haji Syukur rèng seppo kaulâ, jhârâghânna kowadè duwâ' famili. Pak Haji Syukur ma' soro ngèrèm Sujono. Apa sabuwâ famili? Apa sabuwâ famili ka Alfa? Bapak Haji Syukur anèko' Bapak Moran, anèko' marè akarja. Sè molja Pak Haji Syukur, Wiyani lè', anèko' pon ngèrèm jhughân. Aluk. Rowa Aluk Jakartaan sè ghântheng. Marana pèpès sè Jakarta Aluk ma' ghun ngèrèm dhika èbuwân. Ma' ghun ngèrèm dhika èbuwân. Saè, ta' èabâs. Dhika ngèrèm Aluk, bâktèyanna dhika èkeddhân sè ghântheng, atampè' è tanang bulâ, sè di attas anèko' èbuwân, èbuwân, Aluk bulâ. Èghighiri jhârâghân tangghâ la. Lè', ana' sè duwâ' ter padâ jhudhu pastè, jhudhu mon pastè, ana' Epi. Jhughân dhika Raddhin ana' Hevi. Noro' èmanna' mola mon ta' jhudhuwâ. Sènga' alakè binè na' pangastètè. Sala sakonè' jhâ' ghâbây lantaran kanèserrè na' rèng seppona. Garèng. Bulâ èghighiri jhârâghânna, èkaddhân sè èbuwân bân kaulâ dhâri Alo'. Mon mangkadhâ mandi ma' nangalè ka pèssè èkeddhân. Abâcco bulâ ghellâ' dissa' apa. Adhâddhi kallo. Dicokop kèng ka'dinto tèngghi acara tèmangan pangantan, karena nèka persatuan otabâ ca-kanca grup nèka ampon padâ rabu, dhâddhi dâ' tuan rumah, sanaossa coma sakadâr. Moghâ dhâddhiyâ kasampornaan dâ' pangghilânèpon, jhughân malar moghâ dhâddhiyâ jembhârrâ ana' pangantan sè duwâ' dhâri sa'at mangkèn kantos dâ' ka akhèr jhâman. Amin. Amin, Allahumma amin. Korang lebbiyèpon ator kaulâ sakanca atas nama Indah Family, nyo'on ma'ap sareng sapora sè sakalangkong tadâ' bâtessèpon. Nyo'on sapora tèngghi dâ' ka ca-kanca dhâri grup Pelamboyan. Ponapa polè dhâri grup Semar Mesem, ngghi, sè dâtengngèpon dhâri Talang Bârâ'. Sakadhighâlân jhughân Semar Mesem dhâri Mambang Ru-Bâru. Nyo'on sapora karana nèka ghi' bâktona orèng dâlem. Nèko BLT mangan kaadâ' sè èkala', tuan rumah ta' èkala'. Polana jhâ' mennanga nèko, bâr-sabbhâr, ghi, bâr-sabbhâr, ghi. Dingolangè atas nama dhâri grup Sambalado, nyampèyaghi mator sèbu sakalangkong dâ' tarètan Agus Ali.